Liv 52 syrup 100 ml, Himalaya company. Lake liver tonic lo. Liver komjuri aphansi pi nangpo. Liver komjuri pute an chothekthedet, an chirchedet, an inchir sita an chothekthe, an chongtungte pulote la Liv 52 pinon. Anke an ta inchirpo, an ta chothek-opo, akrom ta thepo. Lapen ke jaundice, jaundice akeso atum aphan ta pimelo. Jaundice le do sita la liver dawai Liv 52 pachonon, jaundice ta kompo. Lapen mepik laso dawai ke. Liv 52 alo highest lo. Liver an pen ke lam en nai lo. Lake Ayurvedic dawai lo, side effect ke kompik lo. Dose abang ke kecho nangji aron abang ke khali pet arnisi two time le chota chok, three time le chota chok, an chota chok, khali pet ta chok. La dawai cho-et pen aphi te nang lang ek glass junonon.